Tu cu hla kan sak tikah a herh ngaimi temple le khi hi kan vun zoh ta lai. Zeicahtiah hi temple le khi kha ṭha te kan i fian lo ruangah kanmah tein solfa sak kan i timh tikah kan tlau nak bik a ruang cu tempu tempu ka ti tikah kan vaihmi he khan aa pehtlai peng maw? Kan vaihmi a nual ran kha ka ti lengmang mi si. Kan vaihmi a nual ran hi hla kan sak hlan in zeitluk rang in dah ka vaih lai i zeitluk nuar in dah ka tuk lai timi le a khi kha solfa hi zeitindah a ṭial i a khi ka lakmi keimah tein ka sakmi khi hi a niam tuk maw, a sang tuk sual maw timi kha kan zoh hmasa lo caah mah kha kha kanmah tein kan ti lai practice kan tuah khawh tawn lo nak si. Tampi ka chim lai lo, kan herhmi te kha si. Tutan cu musician le khi mah te hla hruai va si ding te hna tiang khi si loin choir kan sak tikah Khrihfabu ah zeitindah kanmah tein zeimawzat kan lungfiang kho ve lai maw, kanmah tein zeimawzat kan sa kho ve lai maw tinak fangfang kha si. Basic te lawng kha si, basic hmanh cu va tling ma tling lo si lai kha. A tlangpi in hi pathum ti lawng chim lai: Allegro, moderate, ma cun andante kha si. Moderate tune, andantino ti zong khi tampi vung kuna ten ti va tial paoh ah Allegro timi cu rang ngaingai, moderate timi cu tlawmpal a nuar deuh, andante timi cu an nuar ngaingai ti kha si. Allegro cu aw andante in kan thok si ahcun andante cu second a kalmi he khin aa khat, thak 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 ti a kalmi he khin aa khat ti si, tlangpi si khi ti ti cia cia bak a si lai ti nak si lo. Second a kalmi nak tlawmpal te zong khi va rang deuh kho, tlawmpal te zong va nuak deuh, a va nuak deuh zong ah khin a tlangpin andante tiah kan ruah lai. Hlatialtu zong nih vai an hla a cung bik ah an vun veimi cu a khawngsin le a khi le ma cun a timing hi an rial chih tawn i cheukhat cu number zong rial min um i andante hi number in cun 60 hrawng hrang khi si, 65 zong kha andante ti khawh si ko. Mah kha si, andante hei ti khin hla hruaitu nih nuaran kha cu a hla sak ning in khan hoih in khan hei adjust hei tuah pah khi si. Moderate ti ahcun second try nak in khin a rang deuh cang i second a kalmi voi hnih a tuk ah khin moderate cu voi thum kan tuk cang lai ti si. I a number in chim ahcun andante cu 60, moderate cu 90 a si i a tlangpi si. 90 kha ṭih cia si lai tinak si lo, tlawmte rang deuh kho, nuak deuh kho kha si. Allegro timi cu 120 number in chim ahcun second voi khat aa tuk ah khin, second voi khat aa tuk khin voi hnih a tlangpi in kal lai ti khi si. Cu nak zong cun a va nuar deuh kho, a va rang deuh kho, tlawmpal te ti bia mu mah kha si. Hiti a number te hna chim hin tampi cu kan lungfiang lo e. Lema Allegro hi cu a rang ngai. Tahchunhnak ah one two three four khi Allegro va si ahcun moderate cu one two three four khi va si hnga. Tahchunhnak ah mo andante cu one two three four hrawng hrang, a hrawng hrang si mu. Mah kha a hrawng hrang si i mah kha nan bahat kholo cun vai bahat nak dingah a fawi bik mi cu Allegro nan ti ahcun hlabu number pakhat khi thiam lo kan um lo. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh timi khi zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh timi khi Allegro in a tlangpi in a kal. Sinain vaih khat ah lungkhat lungkhat in a kal caah a rang tuk in theih si lo. A ruang cu a rang tein kan tuk natein voikhat kan tuk ah lungkhat lungkhat deuh in a kal caah kan sakmi khi a nuar, a rang tuk in kan thei lo natein kan vaihmi cu a rak rang ngai. Allegro se lungni lungni duh man kal selaw kan vaihmi cu punghman sa ko kan sakmi kha rang deuh nga cang ha. Moderate cu, moderate hla hi kan zapi kan thiam mi hin a har ngai ngai i hlabu i kan chim tawnmi cu Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat temi hlabu 46 khi tahchunhnak kan lak tawn i a dang tampi um le Pathian nih a ka hruai timi khi mino hlasak in sak si lo in tal hlasak in, tal hlasak cu nuar leng khomh hlasak khin an sak lai i Pathian nih a ka hruai zungzal tiah vai duhsah te khin an sak le a tlangpi in mah khin moderator cu vai nan tlaih khawh lai. Hi hihi cu sabel bak lo mi ca kan ti bia khi si mu. Mah cun andante hi cu tampi um. a bik in praise and worship i slow koko i a kalmi hla khi tam deuh cu an van ti time in an si. Tahchunhnak ah ka thup lo timi khi dusa tein a kalmi si an van ti si. Mah kha nan theih lo si ahcun mah mah hlan khan va kawl te an dan te cu kawl foi te moderator hi a har deuh caah mah 46 kha dusa kan sa lo ma cun a vai lai. I ka hei chim duh bikmi cu hla hi lungli a um sisi ahcun veikhat chungah maw solfa lungli a um sisi ahcun an dan te bak in kan sak ah khan a ṭha bik. Vai moderator cun a rang tuk cang. Tahchunhnak moderator cu one, two, three, four hrawng hi moderator va nak zong khan an va nawk deuh zongah lungli kan chiah si cun kha lungli tlumnak kan sak cun a bia kan sak ti kha a fiang ti lai lo. Pakhat hi mah kha cu um ko selaw kanmah tein practice kan tuah tikah solfa thiam rih lomi nih thiamnak dingah kan sak tikah a timing kha a tempo kan i vaihmi a nuaran kha kan fian hmasa a hau. Hla kha na zoh hmasa lai na sak tikah hramthawk in dongh tiang kha na zoh lai. Na zoh lai ka ti tikah zeidang si lo veih khat veih khat duahmah kha na zoh lai. Soprano in bass tiang kha si khawh cun na zoh lai i dongh tiang khi na zoh lai i hla fung khat ah khin veih khat ah lung khat a chiahnak um lung hnih chiahnak um lung thum chiahnak lung li chiahnak um i a hram thok lei ah lung khat lung khat silo cun lung hnih lung hnih deuh na kal i a donghnak lei ah lung li hna va um lung thum hna va tam nawn ti bantuk ahcun a hram thok lei hrimhrim in a tempo hi ti na vaihmi na tukmi kha a donghnak lei lung li na va sak tikah thadam nawn te na sak khawhnak ding in khan a hram thok lei khan na vaih cia lai. Na vaih cia tikah a hram thok lei kha cun lung khat lung hnih si tikah na sakmi kha a nuar ngai lai. Na sakmi tikah na tukmi si loin maw na sakmi kha vaih khat chungah lung khat lung hnih la um ca a nuar ngai lai ti zong kha na sak hlan hrim khan na thluak nih na theih cia hau. Cucaah cun lungli um an dan tein na sak lai. I a cawnnak ca kan ti maw mah cucun a tangmi hi cu moderator in sak ah a ṭha bik. Kan cawn lio ahcun alokri in cun va tu duh hlah rang tein cun va thok duh hlah moderator hrawnghrang khan la u law lung khat lung hnih paoh hi cu moderator in cin hmasa u law mah cun vai lungthum le lungli a ummi hla hi cu an dan te zong in hin tam deuh cu cin hmasa u law vei mah cun zei kan ti nan sak khawh bik le lungli hna mi kan thei ti lo a donghnak le khan lungthum hna tam nawn lungli hna um a hramthok lei kha zei timing dah kan tuk zeitluk nuam dah kan tuk ti kha kan tuak ti lo e lungkhat lunghnih hna kan vun sak kan tluang pah mi lo e tlawmpal ah lungthum rak um lungli rak ra e kan tuk mi ah khan lungli sak manhnak si ti lo lungthum sak manhnak rethei si cang ti kha kan thluak nih kan tuak hmasa lo ti kha kan tlau cang zei ruang dah kan tlau ti hmanh kan thei tawn ti lo. Cucaah cun na sak hlan ah na tukmi kha hngal hmasa. Hi ka tukmi hi a nuarran zeitluk in dah a si? Lungthum a luh tikah zeitluk in dah a ran lai? Lungli a luh tikah zeitluk in dah a ran lai? Lungkhat lawng a luh tikah lunghnih lawng a luh tikah zeitluk in dah a nuarh lai ti zong kha kan sak hlan in khin kan kaa nih sak thiam colh lo hmanh ah kan thluak nih a theih hmasa hrimhrim hau mah lo khan cun nangmah tiin ne kan ti le practice na tuahnak ah khan na tluang hrimhrim lai lo vai na harh ngaingai lai. Cucaah cun na tukmi nuaran thei hmasa. Cun a khi a khi hi hla kan sak tikah do ti khi kan i pekmi kha a san niam kha kan tuak hmasa lo i khoya kan sak tik tan ha ka ti lo mu. Kanmah ten solfa kan cinh lai kan ti tikah hlabu te hna phak kan i kau, hlabu te hna phak tiah kan i kau i a solfa kan zoh i vai a tempu zong a nual ran zong kha tuak theng lo, a niam san zong kha ka sakmi sang tuk lai maw niam tuk lai maw ti zong kha tuak theng lo in kan thok. Kan thok tikah solfa o niam san kha kan thiam lo chinchap ah a niam tuk hnan kan thok sual, a sang tuk hnan kan thok sual. A sang tuk kan lak tikah a hram thok kan cun a solfa kha hla fung khan cun a san caan niam caan si a niam nawn in a thok hmasa chorus a vung sang ngai ngai cang i a chorus hrawng ah sang ngai te la ti kha kan thei ti lo i kan sak tikah hika cun ka hin cun a san tuk cang awk si ti kha kan tlawng zong nih tuak thiam ti lo ti ka vai a solfa niam san kha lungruah kan dawi kho ti lo. Cucaah cun hla hruaitu sorry hlaphantu nih a khi a ṭialmi khi kha mah kha a si khawh cun nan phone ah master key ti download u. Vai ah app a khan tampi ko master key ti u law Mah cucun master key zong ngeih khawh cun ṭha guitar zong nan ngei ko lai keyboard ngei zong nan um lai. Guitar zong khi master key thengtheng a si lo hmanh ah aa naih nawn ko lai i mah khan a key khan nan i pek hmasa lai. Nan i pek hmasa lai i tampi cu hlaphantu nih a phanmi khi kha nu pawl a aw ṭha theng lomi caah cun a sang tuk tawn. Cucaah cun nan i ṭhumh bang a hau. Cinhnak ah ti bia mu. Cawnnak ah cun nan i niamh bang kha a hau tawn. Zeicahtiah a aw niam san kawl pa khi sang tuk in i lak cu a kaih ti lo. Cucaah cun nan i niamh bang a hau tawn i i ṭhumh bang kha a hau tawn. Pa caah cun ma an phanmi khi khi a za fang tawn asinain cheukhat ka cu a sang pah ve tawn i i niamh kha a hau tawn caan caan ah sat deuh kha a hau tawn caan kha um i makha niamh le ṭhumh ning kha kan vun zoh ta le C D E F G A B C ti si ma khi khi do re mi fa sol la ti do ti he khin ava khat a te sai ni pawl hi kan zoh lai lo duhsah tein hmai le kan sak khawh tikah cawn ding mi cu a va tam thluahmah te ko lai i kha tahchunhnak ah A key in an pek vai nih hlaphantu nih A key in sak ding sangha A flat zong semen ko hnga vai ah kan vun tial lo lai D flat ka hin um D flat cu D nak niam deuh ti flat timi cu a cheu niam deuh tinak si E flat ka hin um E nak niam deuh D D sharp te zong ti khawh si E le F karlak ah khi um ti lo hi ka hin G flat um ka hin A flat um A nak khi cheu niam deuh ka hin B flat um B nak khi cheu niam deuh i A nak khi cheu sang deuh A sharp ti zong ti khawh khi si nga sharp cu kin tial si mu kha Sanatein sharp in an hmang lem lo, flat in tam deuh cun hman. B le C karlak ah a khi um ti lo. A cheu lawng a hlat mi an si. Ti le do karlak zong ah note um ti lo. Mi le fa karlak zong ah note um ti lo. Bantuk in khin E le F karlak ah note um ve lo, so khi um ti lo i B le C karlak zong ah khi a um ve ti lo. Kha A in maw sak ding in an pek A flat in dah an pek ti kha hlaphantu nih na sak dingmi hla kha a cung te ah khi a ṭial i kha na zoh lai na zoh lai A flat in an pek hnga tahchunhnak ah A flat cu na na vai ah hlabu khin cun nu pawl ca khin cun a sang deuh tawn lai vai ah mah kha cu a sang deuh lai timi cu ko nan sa kho lai lo ti nak si lo hei chim duhmi cu solfa cawn pah a niam san zong kha a sang zei kan ti lai solfa aw niam san zong kha theih lo pah i a sang tuk i lak colh kha cu a har ka ti ca khan khi kha ṭhum deuh i vai ahcun a sak foi deuh caah zoh hmanh u law A nakin G niam deuh hi te hin Syrian na kai ka khin C va phan ṭhan A nakin G cu khi khi khat a niam deuh G nakin F cu khi khat a niam deuh A khi an pekmi kha sang tuk G khi na ṭhum G khi zawn khan a ka or fak pah tu ka sa kho rih lo F a ṭhum ṭhan F a ṭhum ṭhan mah khan master key te khan i pe lam khan thok law a ṭha bik A flat an pek ahcun G flat ah khi khat se F tiang na va ṭum ahcun khi khat a cheu ṭum tinak sing ha cucaah cun nangmah naa zat tawk in khan na sak chunh in san deuh ti khan khate khan a khi kha a jat i tuah hmasa lengmang lawm hi te hi hi te hi theih ah ṭha hi te hi cu theih ah ṭha C D E F G A B C timi te hi aa zah ṭha do re mi fa so la ti do C D E F G A B C C B A G F E D G a D C si si ngai te mah ti kha a a ṭum lei i hak deuh zong a kai lei tal cun za i ṭum lei kha kei hmanh nih khan ka vun zah hnak sai lo i zoh lo in cun hei chim duhmi cu i nak in di niam deuh ti kha kan vun theih khawh zawt lo cai vai ah mah kha khi ṭhumh khi tlak tikah khan mah kha a herh i ka chim duh bikmi cu nangmah tein practice na tuah hlan ah na tukmi tempu zeitluk in dah a nuar awk zeitluk dah awk si ti na theih hmasa lai. Hi ti hi tluk nuar ti ka tuk tikah khika zawn ka lungthum zawn ka phak tikah hin zeitluk dah lungthum ka ka ni sakmi hi a ran lai a nuar lai i lungkhat zawn ka phak tikah zeitluk in dah a nuar te lai ti kha na thluak in a tlangpi na theih cia hau. A khi zong na fian cia hau. Zeicahtiah te sei deuh vun chim ka duhmi cu hla fung khat kha lungkhat lawng a ṭialnak um voikhat chungah lunghnih ṭialnak um lungli ṭialnak a um tikah lungkhat lawng a um tik zongah na tukmi cu lungkhat ca lawngah voikhat ṭhiamṭhiam kha si ko la voikhat chungah lungkhat lawng chiah cun mu voili voikhat chungah lungli chiah zongah na tukmi kha punghman ṭhiamṭhiam si lai. Voikhat ah lungkhat lawng a chiahmi kha a tlawm deuh caah a rang deuh in kan tuk piak lai i Vai khat ah lungli chiahmi cu a sak ding a tam deuh ca a nuar deuh in tuk piak ti kha si ti lo a hram thawk na dongh tiang na tuk piak mi kha a kal cang lai caah hngalh bak ding mi cu lungli a tlumnak ding in na sak piak cang lai caah lungli um ahcun ti bia maw mah ca cun lungli a tlumnak ding in hiti hin na tuk piak lai caah lungli aa tlumnak ding in na vun tuk piak mi ah voikhat ah lungkhat lawng na vun sanh tik ahcun a nuar tuk cang lai a nuar tuk cang lai ka timi cu kan tukmi si loin kan sakmi kha a nuar tuk cang lai ti kha theih cia hau lung hnih kan si ahcun tlawmpal te a vun rang deuh lai natin a nuar tuk rih lai ruang cu na tukmi kha lungli na va sak tikah aa tlum ding in na na tuk piak cia caah ka chim duhmi cu lungkhat lawng a chiah tikah a nuar tuk lai i lunghnih lawng a chiah tikah tlawmpal te kan sakmi kha kan ka kha rang deuh lai i lungthum ahcun a vung rang deuh lai lungli ahcun rang ngaingai cang lai sihmanhsehlaw kan tukmi cu punghman lengmang a dong a hram thawng dongh tiang kal hau timi kha fakpi in na thluak na chiah cia lo ahcun voi ah nangmah tein practice na tuah kho lai lo timi te kha ah hun chim ka duhmi si.